Omweshimiwa Patrick Osero bw'ebunge ya Borabu nigo rituko ria rero abwatoka chibasari chie chilingi chimilioni 43 nukta inye gochia ase chisukuru chie chisekondari, chiuniversity amo ne chisukuru chi'obobundi. Nigo Osero ekero ekio asabire chisukuru chi'eward ya Kiabonyoru Gokora omokia ase keria ng'a nigo ewodi eyio egotwara omobaro omoke bw'aborokigwa bakogenda ase chiyunivasiti. Chisukuru chi'endiba na Mecheo Senior School egati ye chisukuru chinde ime y'ebunge eyio nigo chire nomobaro omoke bw'aborokigwa b'egredi ya ikomi. Morikito Stephen Nyariki Embunde agotomanyia ase enchera oboikeranu. Nigo ase omwaka bw'echibesa o 2025-2026 nigo omobunge oborabu Patrick Osero abwatokire chipasari chie chibesa chia 43.4 million gochia aborokigwa b'esekenderi, chicollege, chiuniversity, ekero boigo abana bodaboda emia eyemo na 253 banyorire gosiirwa chilicense chi'oborundia. Tarehe 25 mwezi wa pili NGCDF ya Borabu in terms of bursary imepeana 43 million 469 298. Mheshimiwa mbuya mono sana ase egasi akorire. Nkomoakera mbuya mono ase ogoaka egekama ase boda boda omoyo oyio agenderere gogosesenia. Kagokwana ase amagacho a CDF ime ya Kijauri, nigo oserereire ng'a ase ki ebunge yaye ekorua chibesa chi'ekerengo gete gekoreng'anigwa ne chibunge chinde. Enkwana yasegwa nomoteneni o CDF Dennis Rosana. Vile hii cheki imetoka hapa there are issues saa ingine unaona unaona kwa mtandao oh, Arama yeye anapeana 22,000 per student, na wewe mbona unapeana 4,000 5,000? Population number two, constituency kama Nairobi ati Nakuru West is in town center, iko town katikati, kila mtu ako na maji ya ya municipal, si ndio? So weki maji Kila mtu aliapply bursary, fomu yake ikapita kwa chief, chief akaweka muhuri, hiyo mwanafunzi atapata. So kuna wengine wanasema Mheshimiwa Sera na anatakikana apeane 100,000 kwa mwanafunzi mwingine. Akipeana 100,000 kwa mwanafunzi mmoja, wanafunzi 300 hawatapata bursary. Osero nigo aboririe chisukuru chi'eward ya Kiabonyoru komenta gokora omokia. There's a time, kuna wakati 2014 2015 watoto walienda university Kiabonyoru engima walikuwa wawili tu. Imagine ward mzima. Saa hiyo Nyansiongo peke yake ilikuwa inapeleka sijui 140. Saa hii tumepanda tumefika 136. This coming year I'm challenging my principals gaki we must make Kiabonyoru at least 200. Tuanze kupanda polepole. Usivyo? Yeah. Ogosira ngochia kobekwa ase esukuru y'endiba na Mecheo Senior School, erio ogosira abaorokigwa gosoa ase grade 10. Wewe ukipata grade 10 unapata watoto tisa. Honestly, 9. Si hapo hapo iko maneno. Eh, so zile shule mimi naangalia sana ni hiyo Mecheo na Endiba. Ase baria bakonyekire nomoroberi oyo iga, nigo bagokeire obwenani bw'epasari borabu. Eprogram nere eye tobwate ya help. Koranche omweshimiwa gokoirana gochia bunge, ancha mofuatirie eprogram eria. Buna nachakire esukuru nainche nabeire nkobenefit last time. Nare Kisii University abanafunzi abange nabo bagosoma ba borabu. They normally get, even last year I remember we were given 900 and something thousand Kisii University. That as principals we shall be working hard to ensure that Borabu signs. Borabu has been doing well, it's among the, the, the sub-counties that it does well. Nigo ekero ekia aborokigwa baria bagosomera amang'ana y'ekerero borabu bagenderere gosiirwa amasomo a bosa. Iga abana abamanya wamejituma hapa they are going to graduate from there now tulisema after that now when you release them now we take another batch ambaye huyu atanipatia nafasi za NYS nafasi 200 abachifu moigwete Stephen. Nyarike Mune, Ensoko TV, Kijauri, Borabu, Ekaunti ya Nyamira.